Diyos maray na hapon po sa inyo, boss. Ini po si dating board member Ralph Alvarado Andes na taga Bangkirwan, Legazpi City. Parabir po ako, naging board member kan 2nd District. Ako bagatabi, binutuan na mo nando, kumukonsyal kan syudad, kan Legazpi, sa laog nin tulong torno. Sa madaling sabi, ako tabi nakagraduar bilang konsyal kan syudad, kan Legazpi. Pakatapos, ako tabi nagkandidato para board member kan 2nd District, kan probinsya kan Albay, talkomusta, sinuportaran ako ng mga taga Legazpi, kaya ako tabi na ilihir bilang saro, kan tulong ilihidong board member kan 2nd District, kan probinsya kan Albay. Nagre-election po ako, talkomusta, sinuportaran ginawa ako ng mga taga Legazpi, again, nagre-election naman po pang tulong torno, sinuportaran naman ako ng mga taga Legazpi, kaya ako tabi nakagraduar na board member kang 2nd District kang probinsya kang Albay. Nagpaingalo po ako sa Lungtorno, nagbalik po ako ang 2010, gilayon, tinabangan ako ng mga taga Legazpi, kaya ako po gilayon na ilihir bilang saro, kan tulong ilihidong board member kang 2nd District kang probinsya kang Albay, nagre-eleksyon naman, kaya ako nakagraduar 2 beses po bilang board member kang 2nd District kang probinsya kang Albay. Ngunyan tabi ako kandidato para konsyal kan syudad, bako na po para kagawad ay para board member, kundi para konsyal po kan syudad kan Legazpi sa grupo po kang Team APG ni Congressman Pido Garbin. Ako tabi nagtutubod na makatabang ako sa sayang administrasyon kan sa kuya man ang eksperyensya na nako sa Sangguniang Panlalawigan. Kang last 9 years ko po sa Sangguniang Panlalawigan, ako tabi ang chairman kang komitiba kang Budget and Appropriation, Senior Citizen, and Persons with Disability. Dakul po kaming mga programa na ginibo para sa senior citizens and persons with disability sa probinsya kang Albay. Lalong-lalo na po sa as chairman kang komitiba kang Budget and Appropriation, dakulaon man sa kuyang eksperyensya na pwede kong darahon digdi po sa syudad kang Legazpi. Tawanan ki prioridad itong mga dapat tawanan ki atensyon. Ngunyan tabi ang nagkapirang legislative agenda ko sa Sangguniang Panglungsod, ang priority po ang agriculture, ang health, education, tourism, infrastructure, basic services, asin patabangan dagdagang ki allocation ang budget kan mga senior citizen in PWD digdi po sa syudad kan Legazpi kung ako tawan ng lugar makapagserbi bilang konsyal kan syudad kan Legazpi. Salamat, asin Diyos mabalos po sa inyo, boss. Ang konseho po sa rong collegial body. Now, kung kamo po sirteo na gumana ngunya na eleksyon, anong klaseng miyembro kan konseho kamo? And ano ang may tatabang nindo para sa mas efficient and effective city government? Ang Sangguniang Panglungsod is a legislative body and the act of one is the act of all. So para sa gabos po yan. Ako, kung tawanan akong lugar na makapagserbi bilang konsyal kan syudad, agadong ko sa mga pag-iriba na ako ang maging chairman kang komitiba kan Budget and Appropriation, tangani may apply ko sa kuyang eksperyensya sa Sangguniang Panlalawigan bilang chairman kang komitiba kan Budget and Appropriation, pag-alukar kan mga pondo sa dapat na tawanan ki priority, lalong-lalo na ngunya na pandemya, dapat tawanta ki dakulang alokasyon ang agriculture, ang health, ang education, asin iba pa na mga programa kan executive. So kami po sa Sangguniang Panglungsod, siyempre masuporta kami kan mga programa kan chief executive, ta kami baga ang trabaho mi is just to legislate, ang implementation nasa executive. Kaya yun ang pigaagad ko kung ako tawan ki lugar na makapagserbi bilang konsyal, agadong ko sa grupo na ako ang maging chairman kang komitiba kan Budget and Appropriation. Tangani, sabi ko, ma-apply ko so sa kuyang eksperyensya bilang chairman kan komitiba kan Budget and Appropriation sa Sangguniang Panlalawigan. Ang pag-alokar kan pondo dapat talagang tama, asin priority, so dapat nakaganan kidakulang mga alokasyon. Salamat, sin Diyos mabalos. So ini po kaya sa aspeto kang edukasyon as in salud, health, primitang na-overlook ang mental health.
lalo na kang puon kang nag-online classes na, so pag-shift from face-to-face to online classes, dakulon po kitang hobenes o estudyante na nagka-experiensya kang mental health disorders, anxiety and depression. So, ano po sa hiling nindo an pwedeng proyekto para maprotektaran ang mental health kan sa tuyang mga estudyante? Magayon yan po. Sa ngunyan, kami tabi, nagpaplano na kung kami tawan in lugar na makapag-survey, sarukan sa muyang plano is mag-put up kay primary clinic sa Southern Barangay and Northern Barangay digdi sa siyudad kan Legazpi, tangani mapangatamanan ang salud kan mga yaong duman sa kabubuldan, lalong-lalo na sa mga arayong lugar, tangani igwa ki magreparo kan sa idang mga salud. Na manungod sa mental health, ang probinsya kang Albay Tabi, igwa kaming kinaagduman sa Malinaw na may rehab center duman na pwedeng darahon ta duman. Kaya nga ni saro kan mga programa mi kung kami tawang kilugar makapag-survey as chair, kung ako maging chairman kan budget and appropriation, kakargahan ta ki dakulang pundo ang health ngani masirbihan ang pangaipo kan mga Legazpeño. Tama itong pigsabi ni Kagawad Yao na dapat sa oras na ini ang tawantang importansya man ang health. Aramong padagos kung nag-iilang ang sa tuyang mga aki, dakulaon na problema kan mga magurang. Kaya kung pwede pa sana, dahi mag-irilang ang sa tuyang membro kan sa pamilya, tangani dahi magka-problema ang sa tuyang mga magurang. Iyan po ang samuyang tututukan na tawanan ki dakulang allocation ang health digdi po sa siyudad kan Legazpi. Takan kami, ako nagbilang membro kan Sangguniang Panlalawigan with GP Lee, dinagdagan mi po ang budget kang health. Malangani igwa kami ki mga ospital na pigkaag ni Gobernador Bitsara sa Ligao, sa iba pang mga district, pigpakusog sa ibang mga district hospital sa bilog na probinsya kang Albay. Salamat. Kamutabi na tulo, mga eksperensyado ng legislador in different level sa liga, sa barangay, sa konseho. Sungunyan, sa sendong eksperyensya, parte ini kan good governance, paano tama i-implement kimaray, inipigaapod tang check and balance sa gobyerno. Tama yan, ang good governance siyempre, dapat kung anong mga proyekto kang syudad o kang probinsya, dapat mag-agi sa tamang proseso. Kung mabakal o mga project, dapat mag-agi sa procurement law. Dapat i-comply ang gabos na requirements. Kaya yan, ngani tama asin in order po ang pag-implementar kan mga proyekto. Sa transparency, pag-abot po sa sanggunian panglungsod, sa sanggunian panlalawigan, o maski sa isang sanggunian barangay, dapat kung ano ang mga issues sa barangay, dapat tawanan ki attention kan sanggunian panglungsod, sanggunian tangani ma-address kung ano ang mga problema diyan. Kasi kadaklan baga kung minsan may papadarang mga surat sa sanggunian na iningaya imbestigaran, iningaya may problema, dapat dapat pagtawanan gadanon or na pagpadaguson, kundi tawanan ki importansya itong mga pigaapot o pigtatao sa sanggunian ngani maaraman ta kung ano ang problema nata may pigreklamo sa sanggunian. Kung minsan baga paano pag-abot sa sanggunian, pag dai kursunada so nagreklamo, i-whitewash na sanakan sanggunian. Dahil dapat araw kayan. Dapat transparency, kung ano ang pigreklamo dyan, dapat pasigihon po ang investigasyon, ngani maaraman ta kung ano ang dapat nagibuhon dyan sa mga reklamong araw ka. Salamat. Kasi bago na unabiyan nindo, ang sa indong mga priority. If in case kamo yaw na sa sanggunian, out of that priorities, arin ang pinaka-top priority legislation na pwede nindong ipasar right after na mag-session kamo that will cater to the needs of the Legazpeños.
Sabi ko nga ni, kung ako tawang ki lugar na makapag-survey and tawan ki kumpiyansa kan sa muyang grupo na maging chairman kan komitiba kan budget and appropriation, ririparuhong kutulos so mga dapat tawanan ki dakulang allocation. Sabi ko baga, dapat tawanan ki attention sa agriculture, pangduwa sa health, pangtulo education, pang-apat, turismo. As in, sa mga basic services na dapat na asikasuhon ta, arog kan tubig na medyo dakula ang problema ta digdi. Iyan ang bako lang po digi sa urban center, kundi duman sa muya sa bulod. Kami duman sa bulod, dahil kami nakatana kitubig na ali sa gripo. Kaya dapat tawanan ta ini ki prioridad kung kami tawanan kilugar na makapag-sirbi dyan sa Sanggunian Panglungsod. Almost parehas ang plano mi ni Kagawad Yao tapos ni BMJP na ining mga priority ini dapat pagtukaw mi dapat tawanan turos ki atensyon ang mga bagay na ini. Pagkatapos kayan, dahil na magsugrupo, aram mo kung minsan kanya iba-ibang partido, iba-ibang grupo, pag-abot sa Sanggunian Panglungsod, dapat lingawan mina ang partido, dapat magkasararo na para sa ikauswag kan siyudad kan Legazpi. Whoever elected na mga mayor, vice mayor, buda sa mga Sanggunian Panglungsod member, kung sa maski sa inaling partido, pag-abot dyan, dapat magtrabaho na kami para makapagserbi na sa satuyang siyudad kan Legazpi. Salamat. Mga sir, naobserbaran ta po baga kaya digdi sa syudad nin Legazpi na maski nagkukuanan nin stray dogs o so mga nagbabalag-balag na ayam sa tinampo, dakul man giraray. So ano po ang pwedeng solusyon ta para mabawasan ini para dai na magkausan nin aksidente o makakagat? Siguro igwana kita ki mga ordinansa kayan na sa mga stray dogs digdi sa siyudad kan Legazpi, buda sa probinsya kang Albay. Iyan na bagay na siguro nasa implementation na yan. Nasa executive department na yan, pag-implementar ka yan. Siguro ang Legazpi, igwamang ki-ordinansa na sugabos na mga stray dogs, kuraon, ilaog sa pounding area na igwamang duman garo sa Bangkirwan. So dapat pakusugon kan executive department ang implementation kan pagdakop kan mga stray dog digdi sa siyudad kan Legazpi. There's no need for additional sigurong mga ordinansa sa pag limit kan iyan mga stray dog digdi sa siyudad kan Legazpi. Pero in fact sa muya sa probinsya kang Albay, the ordinance on the mga stray dogs covers all the cities and municipalities in the province of Albay. Kaya lang dapat suma-implementar na dapat ang tawanan takayan na informasyon na dapat i-implement ninda kimaray ang satuyang ordinansa digi sa syudad asin sa probinsya kang Albay. Thank you. Ang negosyo, iyo po ang nahiling na solusyon sa unemployment problem. Now, ano po ang legislative agenda nindo, if in case gumana ka mo, para mas lalang maging efficiente and sustainable itong pig-abot natong ease of doing business sa syudad? I-revisit mo na so tax code or incentive code kan syudad kan Legazpi. Tangani makainganyar kita ki mga investor na ma-invest digdi po sa syudad kan Legazpi. Kami po sa probinsya kang Albay, igwamang kami ki provincial tax code, so incentive code kan probinsya na nagtao ki mga tax holidays sa mga negosyanteng malaob. So tapos ilingunta po sa mga permits na kung pwede tawanan ta sinda ki ababang permits, mga pagkuakan mga building permit and other requirements tangani digdi an sa tuyang mga investor. Saro yan po kan sa tuyang problema kung daita tatawanan ki mga insentibo ang naglalaog na negosyante.
Pag may mga insentibo, madali kita mag-attract ki mga negosyante na mag-put up digdi negosyo sa syudad kan Ligas. Puda, babaanta ang taxes digdi sa syudad. Nga ni, mainggan ta sinda na magdigdi, mag-put up kan sa indang negosyo sa Satuya. Kaya dapat i-revisit itong tax code or incentive code kan syudad kan Legazpi kung kita tawang kilugar na makapagserbi. Salamat abi. Para sa satuyang solo parents po, mapababae man o lalaki, na nagiingowang matauanin, maray na buhay an sa indang mga aki, ano po ang naiisip nindo na proyekto para tauan sindanin asistensya? Dapat siguro, para ma-distinguish ng solo parents, dapat magpa-register siya sa CSWD. Kung minsan baga pag mag-announce kita na matao kita ki ayuda para sa solo parents, baka taud-taud kan, magburulaga na, so mag-aragom ngani ngayon makakuha kita ki ayuda. So, siyempre, ang treatment ta kaya, pares kang treatment ta kang PWD, natabangan taman ang may mga solo parents, so manugod sa mga financial assistance, as in iba pang mga livelihood projects, dapat asistihan importante man na bagay na ining mga sektor na ini, dapat dahil pwede pagpabayaan. So kung ano ang pagriparo ta sa mga PWD, sa senior citizen, iyo man gayod ang itautang tabang sa mga solo parents digdi sa Siyudad Calagas. Pero dapat nakaregister siya sa CSWD as a solo parent. Ang internet service po, parte na kan buhay ta sa entertainment, sa education, pero ngunyan ginagamit na sa business. Now, in aid of legislation po, ano ang pwede tang gibuhon para masustinira na makusog ang pigtatao sa tuyang signal despite kang nagdadakol ang nagagamit? Siguro, ma-request garo kita sa mga telcos na dagdagan an sa indang mga cell site digdi sa tuyang lugar. Tangani magkaigwa kita ki mga makusog na signal. Tayo ni ang problema tabaga digdi sa syudad, asin bako lang sa syudad, kundi sa bilog na probinsya kang Albay, maluya ang signal kang, maluya ang internet. Siguro, sa tuya, on our end, siguro, we will just pass a resolution requesting the telcos to put an additional mga cell site para ma-augment itong sa mga existing cell site nga ni gabos na mga tao maka-avail kan services na yan. Nailing ta na kung yaong kita duman sa bulod, lalong-lalo na duman sa bulod, kung minsan warang signal, pati cellphone wara. So siguro, this is ang sulaminting magigibo tagaro. We will request the national government to put an additional cell site digi sa Satuya para to complement itong sa mga existing na mga facilities kang mga telcos na yaw digi sa Satuya. Thank you. Naunabihan ni Kapya JP, manangod naman sa mga gadget. Ang mga jóvenes ko niyan, pambihira mo na masugo once na nakakapot ki gadget. And ani ba kayo ni na-involve sa mga pigapot ng contemporary social problem. May mga jóvenes na na-involve na sa talpak. May mga jóvenes na na-involve sa illegal gambling or illegal drugs. If in case kamo tabi yaon sa konseyo, ano ang pwedeng, bako na resolution, no, the ordinance na pwede nung ipasar to discourage the youth na ma-involve digdi sa mga araw kaning mga activities na ni? Siguro gayod, ang pa-implementasyon ka ini, garo mapapagalon sa on the part kan sa city government. Siyempre dapat kung magibo kita kay ordinansa, manulgian, dapat may penalty. So kung ding penalty, useless manggilon sa ordinansa ta. Kaya siguro ang pag-limit kang paggamit kan mga aki, siguro nasa ako sa personal na pag-ano ko, siguro sa mga magurang. Dapat we have to inform the
the parents na kung pwede limitaran ang paggamit kan mga gadget. Kasi kung minsan ang mga aki baga di mo na makauron sige na sanaan kakawat kan mga cellphone. Siguro education gayud sa mga magurang na gigibuhon ta kada kung every month or kung quarterly na magkaiba kita mga seminar information campaign regarding the use of cellphone kanilang mga kabataan. And then tama ito na imbis na magparagamit kan gadget, involved ta sinda sa sports. So dapat pasugunta ang sports activity para may malibang ining mga aki. So I agree also with JP Lee kasi ako sportsman ako. Kan mga aki kami sige sana ang karawat mi sa tinampo gabos argen. Pero ngunyan mahiling mo ang mga aki kulang na ang physical activity kasi nakakapot na kan mga gadget. Siguro ang sa kuya is information and dissemination sa mga magurang na limitaran ang paggamit kan mga gadget kan mga aki. Salamat abi. Manungod sa disaster risk reduction, ano po ang sa indong programa manungod sa disaster risk reduction kan syudad asin sa public safety? Para maigubaga kita ki 5% na budget for disaster risk reduction management. All barangay, munisipyo, syudad, probinsya, igwa kitang nakatagabang budget para sa disaster risk reduction management. As far as I'm concerned, samuya kami sa legislative, we will support through legislation ining mga request kan executive manungod sa implementasyon kay iniong mga implementation kang pag-prevent o pagtabang sa mga tao na apektado kay iniong mga kalamidad. Kami sa probinsya kang Albay with diyaon digni si BMGP, kami Albay is declared as one of the best when it comes to sa disaster management. So kami dyan sa syudad, siyempre aarugon mo yan na kung ano ang dapat nagigibuhon kung may mga kalamidad na maabot. So kami nga ni baga ang objeto mi sa province kan yaon pa ako is zero casualty. So ngunyan igwa kita ki mga evacuation center digdi sa syudad na narunduman ko dyan sa Gogon sa may Karkagawad na sponsor kan JICA. So iyan saro kan mga evacuation center digdi sa syudad kan Legazpi na ako presente kang pigbidding iyan sa Japan. Anom iyan na evacuation center na tigtao sa tuya sa probinsya kang Albay. So kami dapat pakusugunta pa itong mga impormasyon na matabangan ang mga sa low-lying areas na dapat sinda magpreparar pag may kalamidad na maabot. Salamat. Thank you po. Kamutabing tulo, may mga experience na sa inyong trabaho. If in case tabi kamo, after sa June 30, mag-take out kamo as new members kan sanggunian panglungsod. Ano po ang assurance nindo? Tangunyan, sige ang relibot nindo sa mga barangay, 70 barangays kan Legazpi. Ano po ang assurance nindo na once elected, mabalik dirara mo sa mga barangay na di naman nindo to consult or ano ang pwedeng gibuhon or digi na lang kamo sa urban area? So pigigibuming sa province na nag-session kami sa mga munisipyo. So saro kang ipopropose ko sa grupo, tangani maaramang kan mga barangay kung ano pigigibo, kan sanggunian panglungsod, masuggest ako na magkaigwa kami kay mga joint session sa mga barangay. Halimbawa, duman sa Kagbakong, may session sinda, may session man kami, madumang kami mag-joint session para mailing kan mga taga-barangay Kagbakong kung ano ang pigigibo kan mga sanggunian panglungsod. Iyan ang sakuyang sarong plano, tangani madara so serbisyo kang syudad sa mga tao, sa mga barangay, digdi po sa syudad kan Legazpi.
Yan ang sakuyang saro na ipopropose sa grupo na maglibot ang sanggunian panglungsod. Bako lang sa sessional kan sanggunian panglungsod, kundi kung bako sa mga barangay na yaong digdi sa Sud kan Legazpi, saro-saro na schedule ta. Halimbawa, ngaya ngunya na bulan, 2 sesyon sa luwas, 2 sesyon sa laog. Tangani mailing po ninda kung paano magtrabaho ang mga sanggunian panglungsod members kan syudad kan Legazpi. Pag kamo po nang gana bilang konsehal kang Legazpi, di ba po magkakaigwa kamo nin power to amend or even repeal ordinances? So sa hiling po nindo, ano ang ordinansa digdi sa syudad na balak nindong amyendaran o halion o adalan giraray kung igwaman? Ako ang primero kong ipapasar sa irilingon, reviewon ang safety pay kan syudad kan Legazpi. Ining safety pay na pigsasal sa tuya kang water district garu bakong maray kasi nata kita nagbabayad kay ni. Kaya dapat i-revisit ta sa ordinansa ka ining safety pay ngunyan na kang kalilibot mi dakulong po ang nagrereklamo sa muya kung ano na nangyari kang safety pay na pigparakolekta kan syudad kan Legazpi. Ang ikadua, naggangalas ako nata, why is it that the water district was allowed by the city government to collect for in behalf of the city government? Garo na deputize nila mag-collect kan septage fee. Gabos pong may mga koneksyon sa water district na pigkolektahan ka ining septage fee. Kaya ini po ang sakuyang sarong gigibuhon kung ako tawanin lugar magserbi na bisitahon, reviewon itong ordinansang ito na nagcha-charge ki septage fee sa syudad kan Legazpi nata pig-charge ang kita. Kaya dapat kung pwede aliunta na yan na septage fee ta additional burden sa mga taga-syudad kan Legazpi. Lalo-lalo na ngayon nasa pandemya kita na nagbabayad pa kita kayan. Dapat i-repeal ang ordinansang iyan na daina magkolekta kasi septage fee sa mga taga-syudad ng Legazpi. Iyan ang number 1 na riparong ko kung tawan ako nindo ki tsansa na makatukaw sa sanggunian panglungsod. Salamat tabi. Sa gilayon, Diyos maray na hapon po sa inyo kabos na nagimati sa muya ngunyan. Gilayon ako tabi si dating board member Ralph Alvarado Andes na dati ng binutuan nindong konsyal. Ngunyan po, gilayong kandidato para konsyal kan syudad, kan Legazpi, sa maabot na eleksyon. Ako tabi din nasusupog, mag-agad, kan sa inyong suporta, taso kumpiyansang tinadaw sa kuya sa siyam na eleksyon na nakaagi, pigbalsan ko po yan kiserbisyong sincero, honesto, asin dedikadong pagserbi sa sanggunian panglungsod, asin sa sanggunian panlalawigan. Makusugong po ang sakuyang buot, dahil ako nasusupog na mag-ampang sa Indo, taday pong mamati kamong nudi ni board member Andes na may ginibos siyang maraot, involved sa any corruption issue, sa mga illegal transactions sa gobyerno, kaya ako tabi nagkikimahirak gilayon sa Indo, na tabi man, tawanan nino gilayon ako ng kumpiyansa na magsirbi sa sanggunian panglungsod, ngani makatabang man ako sa mga taga-syudad kan Legazpi, lalong-lalo na ngunyan na nasa pandemyang oras kita, nasa pandemya, tangani madara ko sa sakuyang eksperyensya ali sa sanggunian panlalawigan pasiring sa sanggunian panglungsod. Ako tabi numero 3 sa baluta, hindi sa gilayon, dahil po paglingawan, si dating board member Ralph Alvarado Andes para konsyal, numero 3 po ako sa baluta. Salamat, asin Diyos maray na po sa inyo kapos.